mari guys, udah disirit waktunya. Makanya aku watok karo mbahku gak oleh manut apa. Mbahku turu, aku man kerupuk. Ndak mari mulai. Watok dimanja kalau mau niki ra mau niki. Jangan lupa like dan subscribe. Hai guys, ketemu lagi dengan channel saya Wahyu Ani. Ini masih batuk teman-teman ya. Kali ini tuh aku dendam banget teman-teman. Batuk tuh gak usah dimanja, katanya nggak boleh makan kerupuk, nggak boleh makan apa. Tapi kali ini tuh aku mau makan ya. Periksa dokter 2 kali udah nggak ada mempannya lagi. Makanya dari itu aku mau makan kerupuk. Nek parah ben parah sekalian, nek mari bentang mari ya guys yo. Iki aku tuku kerupuk sak wakeh banget. Iki tak pangan cah goro aku bentang emplong cah. Watu randang mari-mari yo. Menyedihkan sekali. Yuk kita makan kerupuk, tapi sebelumnya jangan lupa di like, subscribe yo. Yuk guys, makan kerupuk guys. Abaikan batuk. Batuk tuh kalau dimanja nggak bakalan sembuh ya. Jadi kali ini tuh aku tuh mau makan kerupuk, sebab aku tuh periksa dokter tuh udah 2 kali itu batuk tetap ada teman-teman. Jadi aku kayak dendam gitu loh. Kali ini aku pengen makan kerupuk. Kalau sakit biar sakit sekalian, kalau sembuh alhamdulillah ya. Tapi sebelumnya bismillahirrahmanirrahim, berdoa dulu. Tak pangan nih kerupuk aku. Udah mau batuk ramari-mari. Hari ini kan mangan kerupuk karo kopi. Iki mbahku turu nek aku mangan kerupuk disuneni. Mumpung mbahku turu aku mak iki. Jadi waktu kok mangan kerupuk. Nek dimanja iki gak mari-mari guys. Kerupuk rambak. Udah mantap kuwi ngantuk. Obat apa tak ompeni guys.
dibungkus ke pakai mah. Watuk dimanja. Ora oleh mangan iki, ora oleh mangan iki. Jarine nek sing ngomong malah kon mangani lempeng karo kopi guys, watuk iki nang mari guys. Aja disilet watuk ya. Makanya aku watuk karo mbahku gak oleh mangan apa-apa. Mbahku turu aku mangan kerupuk. Nang mari. Watuk dimanja kalau mau iki ra mau iki. Aku dapat bagus guys. Mari ben mari waktu ini geger ben geger sekalian waktu ini. Makasih teman-teman video saya. Terus apa-apa ini.